Next to Destiny Liquor is an old warehouse that was once used as storehouse for these traders at the Baron's Warren Chapel. It has been restored and retained its original design. Today, it is known as Kursa Building and has been yang diberi nama sebagai kawasan Jam Besar. Kawasan ini adalah antara kawasan tarikan selancar memandangkan juga terletaknya bangunan merah. Para pengunjung boleh melawat hampir keseluruhan museum-museum yang terdapat di Melaka memandangkan kesemuanya berada di kawasan ini. From the right of the river, there are sharp roads known as the Clock Tower area. This was a major tourist attraction at the Dutch third house of this building in the future. Tourists and tourists di sini menjual berbagai barangan terhati dan barangan antik. Right beside Padang Hill, you will see a row of old buildings that have been converted into cafes, coffee stores, shops, and shopping for the benefit of the people. To the left of the river is a Barbara and Luna village, where you will find many shops, hotels, and restaurants. Pertahanan tuan-tuan dan puan-puan ialah Padang Biru. Padang Biru ialah titik pertemuan beberapa jalan seperti Lorong Hang Jebat, Jalan Laksmana, Jalan Bunga Raya, Jalan Tunggu, lepas tu. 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 Tunggu,